Sadece birkaç gün içinde değişen sınırlar, artan şiddet olayları, İsrail'in yeni ileri karakolları, hukuksuz uygulamalar ve sivil işgalciler. Bu gördüğünüz inşaat araçlarının rotası çoktan çizildi. İsrail ordusunun gözetiminde ve silahlı korumalar eşliğinde yerleşim alanlarına girmek için hazırlar. Dünyanın çeşitli bölgelerinden göçle gelen Yahudiler de kendilerinin olmayan evlere yerleşmek için çoktan hazır. Bu yerleşimler İsrail'in ileri karakolu olarak kullanılıyor. Burada yaşayanlarsa İsrailli sakinler ya da yerleşimciler denilemez çünkü askeri eğitime sahipler ve silahlılar. Evet, Filistinlilerin sadece evlerine değil, hayatlarına da mal olan baskınların arttığı bir yerden söz ediyorum. Filistin topraklarından. 7 Ekim'den hemen sonra Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te yeni yasa dışı yerleşim yerlerinin sayısında ciddi artış yaşandığını biliyoruz. Bu yasa dışı yerleşimler, uluslararası hukukla İsrail kanunlarının çakıştığı yapılar diyebiliriz. Filistinlileri topraklarından çıkarmanın en kolay yollarından biri yasa dışı yerleşim yerleri ve yol inşası. Tabii aynı zamanda taraflar arasında barışı tesis edecek, iki devletli çözüme giden yoldaki en büyük engellerden biri de. Peki İsrailli yerleşimciler Filistinlileri nasıl evlerinden ediyor? İsrail, Batı Şeria'da işgali nasıl genişletiyor? Ben Hamide Coşkun, GZT Dış Haberler Editörü. Ben hazırım, siz de hazırsanız başlıyoruz. Ancak öncesinde sizden küçük bir ricam olacak. GZT ekibi olarak çok yoğun bir şekilde özgün içerikler çıkarmak için çalışıyoruz. Kanala abone olup katılarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir kararın uluslararası hukuka aykırılığının hiçbir anlam ifade etmediği yer İsrail. Yasa dışı uygulamalar, 7 Ekim sonrası artan saldırılar, gözaltıları. Artık çok daha fazla konuşuyoruz belki ama zulüm 1948'de İsrail'in kuruluşuyla başladı. Bu tarihten sonra Yahudi göçü büyük önem kazandı. İkinci Dünya Savaşı sonrasında özellikle Doğu Avrupa'dan Polonya, Rusya, Ukrayna ve Moldova gibi ülkelerden 1950'lerden ve 1960'lar boyunca Irak, Fas, Tunus, Yemen ve İran gibi ülkelerden Yahudi toplulukları İsrail'e göç etti. Doğu Avrupa'dan gelen Yahudi göçmenler çoğunlukla İsrail'in kuzeyindeki kentlere ve kırsal bölgelere yerleştirilirken, özellikle 1950'lerde ve 1960'larda Kuzey Afrika ve Orta Doğu'dan gelen Yahudi göçmenlerin bir kısmı İsrail'in güneyindeki bölgelere yerleştirildi. İsrail bu göçmenleri genellikle Batı Şeria gibi tartışmalı bölgelere yerleştirerek bu topraklardaki demografik yapısını değiştirmeyi ve kontrolü güçlendirmeyi amaçladı. Ülkenin sınırlarını şekillendirmek adına bu göçmenlerin iskan edileceği yerler inşa etmek, İsrail'in öncelikli hedefleri arasında yer aldı. Bu topraklardaki İsrail hakimiyeti ve inşa edilen Yahudi yerleşim birimleri, uluslararası hukuka göre yasa dışı kabul ediliyor. Burada görmüş olduğunuz kırmızı çatılı yapılar ya da bu görsellerde gördüğünüz duvarlarla ve yüksek çitlerle korunan evler her biri aslında Filistinlilere ait. Hırsızlığın gizli değil, açıktan yapıldığı yerler bu topraklar. Uluslararası hukukun hiçe sayıldığı, Filistinlilerin yerlerinden edildiği, her türlü zulmün kol gezdiği yerler. Batı Şeria'da yerleşimci şiddetine maruz kalan en az 1200 Filistinli evlerini terk etmek zorunda kaldı. Sadece Batı Şeria'da değil, Doğu Kudüs'te de Filistinliler benzer tehditlerle karşı karşıya. Özellikle İsrail ordusunun Gazze şeridine saldırı başlattığı 7 Ekim'den bu yana işgal altındaki topraklarda Filistinlilere yönelik gözaltı, baskın ve saldırılarda artış yaşanıyor. El Halil, Cenin, Beytüllahim, Kalkiya, Nablus ve Tubas kentleri tehdit altında. İsrail'in bu bölgelerde Filistinlerin evlerine düzenlediği baskınlarda sadece 2 günde 25 kişi gözaltına alındı. İşgalci güçler 26 Şubat 2023'te Ürdün'ün Akabe kentinde, 19 Mart 2023'te de Mısır'ın Şarm-ı Şeyh kentinde Filistin, Ürdün, Amerika ve Mısır'ın katılımıyla düzenlenen toplantılarda yerleşim faaliyetlerini bir süreliğine durdurmayı kabul etmişti. Ancak sivil işgal faaliyetleri durmadığı gibi rakamlar geçen yıl son 10 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. İşgal altındaki Filistin topraklarında son olarak yaklaşık 3500 yeni yasa dışı yerleşim birimi inşa edilmesi kararlaştırıldı. Aşırı sağcı İsrailli bakan bu kararı onayladıklarını, bu topraklara sahip olduğumuz için vatanımızı inşa edeceğiz. Ülkemiz tüm yıkımlara rağmen inşa edilecek. Vatanımızı irademizin gücüyle inşa edeceğiz ifadeleriyle doğruladı. Çatışma başladığından bu yana Batı Şeria'da en az 1200 Filistinli evlerini terk etmek zorunda kalırken, uydu görüntüleriyle doğrulanan raporlara göre yerleşimciler Ekim 2023'ten Ocak 2024'e kadar en az 15 yasa dışı yerleşim yeri ve 18 yol inşa etti. Ayrıca Filistinlilerin hareketini kısıtlayan yüzlerce metrelik çitler ve çok sayıda yol engeli kuruldu. İsrailli yerleşimcilerin bu faaliyetleri Batı Şeria'daki demografik yapıyı değiştirme ve gelecekteki bir Filistin devleti için ayrılan bölgenin
temelini zayıflatma amacı taşıyor. Bu durum en az 15 Filistin topluluğunun dağılmasına neden oldu. İsrailli hırsızlar tarafından kurulan yasa dışı yapılar, işgal edilen topraklarda İsrail varlığını sağlamlaştırmayı amaçlıyor. Bunun için de Filistinlilerin bu topraklardan çıkarılması gerektiğini savunuyorlar. Sınırları olmayan İsrail'in bir anayasası da yok. Bu nedenle halkının kim olduğu da belirsiz. Uluslararası hukuka göre tüm yerleşim yerleri yasa dışı dedik. Ancak İsrail'e göre yalnızca hükümet onayı olmadan kurulan yapılar yasa dışı olarak kabul ediliyor. Buna rağmen bu bölgeler geriye dönük olarak yerleşim yerleri olarak onaylanıyor. Bu yapılar basit tek barakadan birkaç modüler yapıya kadar çok farklı şekillerde kurulabilir. Genellikle tartışmalı ve politik açıdan hassas olan kırsal Filistin topraklarında inşa edilirler. Temel amaçsa yasa dışı olarak tanınan işgal altındaki topraklarda İsrail varlığını sürdürmek ve sağlamlaştırmak. Bu yerleşkeleri kurup genişleten İsrailliler genellikle ultra radikal bir ideoloji tarafından motive edilir. Tüm Filistin topraklarını Yahudi yerleşimcilerle doldurarak Filistinlileri marjinalleştirme veya yerlerinden etme stratejisine inanırlar. Yerleşkeleri inşa edenler ve sakinleri genellikle İsrail'in geniş yerleşimci hareketinin bir parçası olduğundan bu hareket politik ve ideolojik görüşlerdeki aşırılıkçı görüşleri olan farklı grupları içerir. You are stealing my house. And if I don't steal it, someone else is going to steal it. Artan yasa dışı yerleşimler, savaşın ilk 4 ayında İsrailli yerleşimcilerin daha cesur hale geldiğini ve varlıklarını mevcut yerleşim yerlerine yakın bölgelerin ötesine taşıdıklarını gösteriyor. Bunun için de yeni yasa dışı yollar inşa ediyorlar. Bu uydu görüntüleri 7 Ekim'den sonra inşa edilen yeni yolları gösteriyor. Yollar yerleşimleri ve çiftlikleri İsrail kontrolündeki alanlara bağlıyor. Tarım alanlarına erişemeyen Filistinliler ise çareyi güvenlik ve geçim kaynakları arayışı içinde taşınmakta buluyor. 1967'den bu yana İsrail'in Batı Şeria'da inşa ettiği yasa dışı yerleşim sayısı 160'a ulaştı. İlk olarak 1967-1977 yılları arasında Doğu Kudüs çevresinde yoğun bir yerleşim faaliyeti başlatıldı. Bu dönemde İşçi Partisi iktidardaydı. Kefar Atzion bunlardan ilki. Batı Şeria'nın güneyinde yer alan ve İsrail'in 1967'deki işgali sonrası kurulan ilk sivil Yahudi işgal birimi olarak kabul ediliyor. 1977'de iktidara gelen Likud Partisi yerleşim inşaatını artırarak devam ettirdi ve 1987 yılına kadar Batı Şeria'daki Yahudi nüfusunu 1 milyona çıkarmayı hedefledi. 1990 yılında İsrail hükümeti 1967 sınırlarını resmen reddederek Batı Şeria'da daha fazla yerleşim birimi inşa etme planlarını hızlandırdı. Ariel Sharon'un 1996'daki başbakanlık döneminde Batı Şeria'nın iç kesimlerine kadar yerleşim birimleri inşa edilmesi yönünde çağrılar yapıldı. Bu da bölgede yeni yerleşim faaliyetlerinin başlamasına yol açtı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu Aralık 2016'da aldığı 2334 sayılı kararla İsrail'in işgal altındaki Filistin topraklarında tüm yerleşim faaliyetlerini derhal durdurmasını talep etmişti. Avrupa Birliği İsrail'in yerleşim faaliyetlerini defalarca kınadı. İnsan hakları örgütleri İsrail'in yerleşim faaliyetlerini sıkça eleştirdi ve bu faaliyetlerin insan hakları ihlalleriyle bağlantılı olduğunu raporladı. Arap Ligi ve İslam İşbirliği Teşkilatı ise İsrail'in Filistin topraklarındaki faaliyetlerini sürekli olarak kınamakta. Ancak bu ülkelerin çoğu İsrail'le olan ilişkilerinde bu konuyu bir diplomatik mesele olarak ele alıyor. Batı Şeria'da 252, Doğu Kudüs'te ise 10 sivil Yahudi işgal birimi bulunuyor. Bu birimler Batı Şeria'nın toplam yüz ölçümünün %13'üne denk geliyor. Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te 1967'de hiç sivil Yahudi işgalci yokken bugün 690 bin sivil işgalci var. Bunların 230 bini Doğu Kudüs'te. 1988'de Batı Şeria'da 66.500 sivil Yahudi işgalci bulunurken 1993'te Oslo Barış Anlaşması imzalandığında bu sayı 116.300'e yükseldi. 2000 yılında Camp David'de yapılan toplantılarda Batı Şeria'daki sivil Yahudi işgalci sayısı 184.000'e ulaştı. 2014'te İsrail-Filistin barış çabalarının durması sonucu Batı Şeria'daki sivil Yahudi işgalci sayısı 371.000 olarak kaydedildi. Trump'ın iktidara gelmesiyle sivil Yahudi işgal yerlerinin inşası hız kazandı. Biden döneminde ise İsrail milyarlarca dolarlık askeri ve mali yardımla desteklenmeye devam ediyor. Sivil Yahudi işgal birimlerinde Yahudi olmayanların yaşaması ise yasak. Asıl amaç tabii ki Filistinlilerin seyahat özgürlüğünü kısıtlamak ve işgali genişletmek. Bu yerleşimleri sadece konutlar olarak düşünmeyin. Bu noktaların ihtiyaçları ve güvenliği için kurulan yol ağları, terör örgüleri, engelleri ve bariyerleri düşünün. Karşımıza çok daha komplike bir yapı çıkıyor. Batı Şeria'nın karmaşık yapısı İsrail'in yasa dışı uygulamalarına zemin oluşturuyor. Oslo Anlaşması'na göre 3 parçaya ayrılmış durumda
olan Batı Şeria'da nüfusun %98'inin yaşadığı yeşil alan Filistin askerlerinin kontrolünde. Tamamen İsrail askerinin kontrolünde olan alanların dışında bazı bölgelerde kontrol hem İsrail hem de Filistin askerlerince sağlanıyor. Batı Şeria duvarlarla çevrili dedik. Ayrım duvarı Filistinleri dünyadan soyutlayan bir utanç kaynağı olarak yükseliyor. %82'si Batı Şeria'nın içinden geçerek buranın topraklarını %9,4 daraltıyor. İsrail işgalini kalıcı hale getirmeyi hedefleyen bu duvarlar 9 noktada Filistinlileri birbirinden ayırıyor. Bu duvarlar nedeniyle 3 milyona yakın Filistinli Kudüs dahil diğer bölgelere geçemiyor. İsrail ve Filistin arasındaki barış görüşmelerinin Nisan 2014'te durdurulduğunu biliyoruz. Bunun sebebi ise İsrail'in 1967 sınırlarını zorunlu göçe maruz bırakılan Filistinlilerin geri dönüş hakkını ve yeni sivil Yahudi işgal birimlerinin inşasına son vermeyi kabul etmemesi oldu. Bahsettiğimiz yerleşimler yasa dışı. Evet ama fazlası var. Sınır bölgelerinde güvenlik sisteminin bir parçası olarak konuşlandırılan bu sivil Yahudi işgalciler 7 Ekim'den sonra Filistinlilere yönelik şiddet eylemlerini giderek artırıyor. İsrail, Hamas'ın 7 Ekim'deki saldırısından bu yana binlerce Filistinliyi esir aldı. O tarihten bu yana işgal altındaki Batı Şeria'da tutuklanan Filistinlilerin sayısı 7350'yi aşmış durumda. Bazı Filistinliler serbest bırakılmış olmasına rağmen halen 9100 Filistinli esir. Bu 7 Ekim öncesinde İsrail hapishaneleri bulunan 5200 kişilik sayıdan keskin bir artışı temsil ediyor. Ayrıca bu rakamlar İsrail ordusunun Gazze'deki hapishanelerde herhangi bir yasal veya sivil denetim olmaksızın tutuklandığı, işkence yaptığı ve sorguladığı iddia edilen binlerce yetişkin ve çocuğu içermiyor. Yasa dışı yerleşimlere dönecek olursak bunlardan Nahal adı verilen yerleşimler tehdit altında görülen bölgelerin sınırına inşa ediliyor. Genellikle sivil asker hibriti olarak işlev gören bu yapı daha stratejik bölgelerdeki yasa dışı yerleşimlerle güçlendiriliyor. Filistinlilerin topraklarına ve mülklerine kitlesel boyutta el koyma, zorla yerinden etme, hukuka aykırı öldürmeler, aşırı sert dolaşım kısıtlamaları ve Filistinlileri uyruk ve vatandaşlıktan yoksun bırakma gibi uygulamaları uluslararası hukuk gereğince apartheid kapsamına giriyor. İsrailli yetkililer Filistinlileri Yahudi olmayan Arap statüsüyle tanımlıyor ve onlara aşırı bir ırksal grupmuş gibi davranıyor. Bu da ayrımcı yasalarla destekleniyor. İsrail Filistinlilere vatandaşlık hakkı tanımıyor. Bunun yerine onları devletsiz bırakarak veya sadece kalıcı oturum izni vererek ayrımcılık yapıyor. Özellikle 1947, 49 ve 1967'deki çatışmalar sonucu yerinden edilen Filistinli mülteciler ve onların torunları geri dönüş haklarından mahrum bırakılmış durumda. İşgal altındaki Doğu Kudüs'te yaşayan Filistinlilere verilen oturma izinleri sıkça iptal edilerek birçok Filistinli yerinden ediliyor. Bu politikalar uluslararası hukuka aykırı olarak Filistinlilerin sürekli bir belirsizlik içinde yaşamalarına neden oluyor. İşte bu sözünü ettiğimiz yasa dışı yerleşimler ve Filistinlilerin yerinden edilmesi bu politikaların sonucu. Kurulduğu 1948'den bugüne İsrail binlerce evi ve mülkü yıktı. 7 Ekim'in ardından durum giderek daha vahim bir hal almaya başladı. Uluslararası Af Örgütü ilk adım olarak ev yıkımları ve zorla tahliyeler gibi şiddetli uygulamalara son verilmesi için çağrı yapsa da bir sonuç alınamadı. Batı Şeria'daki işgalin uluslararası toplum tarafından yasa dışı yerleşim olarak adlandırılmasının yetersiz olduğunu görüyoruz. Hukuken Filistin halkına ait topraklara İsrail tarafından zorla el konulması ise kabul edilemez. Filistin topraklarında inşa edilen sivil Yahudi işgal birimleri iki devletli çözüme giden yoldaki en büyük engel diyebiliriz. Bu da özellikle 7 Ekim sonrası bölgede derinleşen işgalin ve hukuksuzlukların adil ve kalıcı bir şekilde çözülmesini imkansız hale getiriyor. Sadece birkaç gün içinde değişen sınırlar, artan şiddet olayları, İsrail'in yeni ileri karakolları, hukuksuz uygulamalar ve sivil işgalciler. Bu gördüğünüz inşaat araçlarının rotası çoktan çizildi. İsrail ordusunun gözetiminde ve silahlı korumalar eşliğinde yerleşim alanlarına girmek için hazırlar.